Omo, e don burst. E don scatter. Poverty na disease o. Poverty na disease. Omo, Kiriku don enter wahala. 6 years old boy, e don reach to carry family load. Dem dey find Kiriku dey go now, dem say e don abandon family. Hey! This one, e reach to eat this banana. My people, this one, make I no vex. As I dey make this video, I go laugh. Omo, Kiriku senior sister, e don come out for social media, put hand for head like this, dey cry say Kiriku don abandon dem. Say Kiriku talk say he buy car. Say no be papa he buy car for. The car wey be say he buy, he say na umbrella papa na he buy am for. That is the manager wey dey manage Kiriku, na him papa na he go buy car for. Say no be your papa o. Now, e dey beg all Nigerians. E dey beg all Kiriku fans. Make dem beg Kiriku, make e come take care of him papa and him mama. Even her wey be the senior sister, my people. Una don hear that word. Una hear? E say the house wey Kiriku build, e say na only Kiriku dey the house o. E say na only Kiriku dey the house o. Say Kiriku no build house for papa. E come go build that kind mansion for himself. My people, this one e shock. How big adult go come media, come dey cry, dey call his 6 years old brother, make he come carry papa responsibility, make he come carry mama responsibility, make he come even take care of she wey be say he be senior sister. My people, this social media na wetin people go kpai put. If not because of this social media, Kiriku don reach to buy pant for himself. Pant, he don reach to buy for himself. Not to talk of family go put their own load for Kiriku body. This one e weak. Una need to see am. The way wey be say this girl dey cry, dey beg Nigerians, make dem tell Kiriku make e come house, make e come carry him papa, him mama wahala put for head. My people, this one, e shockalize me, and I decide to share. Kiriku, wherever you are, they are calling you. Your family, they need you. They say make you come carry your load. Yes, as I say, you don put yourself for celebrity. You don become billionaire for the family, 6 years old. You need to come home. Come take care of your papa and your mama. My people, this one e weak. How una check this matter? Make una drop una comment for the comment section. And do not forget to share the video, give the video a thumbs up. As you do so, God Almighty will bless you. Let me enjoy. Thank you guys. See you guys in my next video. Bye bye.